I tampui ah kin ruat, kin lingsual ve hnak tu zei tu i ti fangin, caan tampui ah Pathian thu kin fiang kin ling a, kinmah kin nunnak hai tu seh, kin vun kin tiksa zeizong ta thleng sek a, vancungmi bangah kin cang tu bangin he vei tampui ah ruat sual thei si. Piangthar dingah zeizong za kin tiksa ten thar sek a, zeizong za tu seh khia vancungmi bangah um tu bangin he vei tampui ah kin sikui na lo tel thei. Cia bangin nun thleng hnak co tu te kha tu um thotho, i nak mi tam hang lo i. Cia fangin vei tampui ah mi tampui in piangthar tu, lau tu kha kin bau de lo i. Zeimanin khenkhat lei tisa nuamnak zu le sa um tu te pawl tu thinlung sungah piangthar le kha tu zu ding thil tu lo hang, kuak fawp thil tu lo hang, zuk le hmuam hmang thil tu lo hang manin cia bang te paam hai ngar ngau, kon tin um ben ning, kon tin tuar ben ning ti le thinlung sungah pai thil lo ruat ngeu le piangthar tu lau thah bet bau tu kha kin um te. Cati bangin a phun khenkhat te tu mi khai piangthar bang, kei kha zir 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 ang khaw, Pathian in kul ti le kha tu i piangthar le tu ko, ko maw ni ti dung men man Pathian thu zir man piangthar bang a kin kha. Cun piangtharnak ti nak tu vei khat pa cia bangah vun lip sek a, thleng sek le cati bangah minung he vei khat pa kin thleng dun sek ti nak ila. Cia bangah i thinlung thar a zeizong za he ruahnak thar a vei khat pa in thinlung tak rori a thleng tu kha um na pui le tam lo. Cia mi lak sung in Pathian thu tun nia tun zan caan ei kin ngai kin zan hak te khai tu seh. Minung pon ka bau hma rau le ciang lin a kul dan bangin na tor le. Hrekkhat te tu a hna hnuah piangthar ling fiang. A hrekkhat te tu kum 1 hnuah, hrekkhat te tu kum 2 kum 3 hnuah fangin fiang lai. Hrekkhat te tu a thi dawn neu fangin tiang he fiang tlang lai. Cia bangin he piangthar nun ti hnak he minung te lo co tlang thei si. Cia man tun cuma khai tu seh. Mi tampui crusade pawl fangin a bennak zan ah tetti khan tu le mi cazah tetti khan, mi cazah piangthar ti a rel tu he saya te kha tam ngai lo uar le. Cia man vei tampui crusade kai fang khai tu seh. Nang tam tetti khan a sim. Ling lo hang, zeihmah ling lo, na zirhnak a fian lo maw? Cia program tetti khan ngam tum lo maw? Ti bangin sia te ni zawn tak khai mai mai za awm nei. Ina pui tun ṭum ah kei tu hmusa an hmun dang ah khai a rel zo i. Tun zan ah kei tu, tun ṭum ah i fian suh so tiah tetti khan tu um le um lo he kei hrang ah i buai hang lo. Pa Pathian a kul dan bangin na tor tu le Pa Pathian a kul dan bangin mailam caan ah tu seh, khua kin khang sa tu ti he u hak dai manin kei tu i ang keu tho tho i. Tun ṭum ah kinmah pon raurin sangtu nu le pa u le nau hin puite thawn Pathian thu zir ngah tlang tam ngai a. Pakhat neu, tetti ning kha nam ko Pathian in amah na tor hnak song ah nuncak hnak te caan pha song lo i zawn le rauhra pai te khai tu seh, Pa Pathian in lo i pe zing zo zo. Cati bangin hrekkhat te tu kum 1 hnuah fang he ling fiang le kum 1 hnuah fang ah i hmun ah kawi tetti khan tu. Hrekkhat te tu keimah tlung teu hnuah fangin i rel sal tu. Pakhat pa ang tu amah i rel ngam lo, a nupui sawn in i phone le, aya, kin pa in nangmah thuzirhnak in piangthar hnak le a ang lo lo na rel kha ngam lo man na khaw i ti. Cen tun ṭum Christmas tlawng pit ah kin innsang kin khim tu manin nangmah rori thu kin zirh sa si lai ti na sawm na pui. Kei le caan nei lo hang, caan dim siam lo hang dang ah. Cati bangin i rel hiamnak sawn tu. Hrekkhat tu a kum hnuah, hrekkhat tu a hna hnuah, hrekkhat tu kin zirh lai pa Pathian thu fian tu kha um. Cia man tun zan caan ah u le nau te zir tlang li men ma zei le ding tun dang hlam hlawk lo hin mi te kha lo ning sawi thai. Crusade camping kai fang maw ina ui. Cia bang te poi tu nak um lo. Kinmah rori khai tu seh, Bawipa, na thu kon ti pa, ling fiang thil thei tu nak kin ti rori khai, Pathian hnenah kinmah rori khai, pum a pa nun te khai he kin kul i. Cia man mi thoi kin rel na, piangthar a lau tu te pawl, amahte a nunnak ah lingfiang lo hmanh in. Ciami meihol ei piangthartu pa rel a sing kho. Kin khua rori ah kawi in mipui nih a caan pe. Citin te ti a khannak ah a hlan ah Mizoram lam ah khai taxi mawng in, motor phunphun mawng in, zu le sa fe lu lam ah mah te bang a caan bang tu minung. Cefangin a tetti khan a rel hnak te ah a thinlung sung ah Pa Pathian na pernak khi ah zing khuavar hlan ah ling in te. Cefang thil nawm bawn duhnak te, Christmas cu khim tawn mah in rualpui te thawn zu lei duh tangka khon tu in meeting thurel cawnhnak nei ding te. Cia bang te pawl cia Pathian ei konak aw a za fangin, a ling fangin, rualpui te thawn sawm dun fangin, i thinlung sung ah i hiam lo hang ti. Rualpui te thawn cia bang a hiam tu tlang ngai tu i hiam na pui. Ciami zu leinak tangka khon in zu ding tlang in caan hmang tu tin i ruat ve le pah in i thinlung sung in pakhat khat i cam tuk nio zawk in i thin i nuam thil lo hang i ti. Cia fangin cia ani khai a nunnak mang mang cati bangin kin khua le in tetti a khan fangin zu i ding lai ah zu dinak tu sual lo. Cia fangin a sual in kha hmu lo i ti. Zeitu tian rel i ti fangin zu tu fang a bawn hnak i ti. Fang te pom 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 le cia a uih thah fang a ti te suak roi le cia he ding muan le kin ri muan. Cia man zu ding ti hnak tu kin ei hnak fang a bawn hnak thotho man. I zei kha sual cawng lo i. Tawh a ha ei lo a ti a ding men ma muan i bang. Tin he tampui ruat cio ding ti. I piangthar ngaingai fangin zu he sual ti cuang lo in ti. I na pui, kei he Khrih nun nei zo, mizan ei kin zo hna. Khrih ah nun thar nei zo, Pathian in Khrih Jesuh ah mi fel ah i pom zo hi kho. Kei he Pathian in, aw i fapa nang cu Jesuh Khrih thisen ah na lei zo man, na ciang hlim zo tin i ti kho. Keimah tunai i nungnak hi Khrih nun sawn i kho ti he. I thinlung sung i ruat fangin, cia bang zu te ding tu sal he i thin an i karh nio le rem ti thil lo hang in Pathian min sunglawi tu seh. Amen. Citi bangin kuak te fawk tu fang kai tu seh. I sung ah Khrih nung zo tiah he bang kuak te fawk tu lai fang tu kon ti mi i thin i duh ngai kong le i bawn zom ngai kong in he rem ti thil nawn lo hang in ti. Sawnglam ah khamtu nei nio, he mi bawn le ko pakhat khat i cang tuk kio zawk in i nunnak um he ni ti. Cia bang cia bawn ngam lo in ti. Bawn ngam lo in. Cati bangin i nun hmang in ti. Cia fangin i rualpui te, keimah bangah zu le sa zuk le mawm ah pairal te pawl i hmu fangin, ayo, poi dai naw. Keimah khai he bang dinhmun an he bang hleng in kho. I rualpui ten aw, auhnak thu ling ve salai. Pathian thunung he ling ngah ve salai maw? Sir tu ngal zel lo na pui tin ning i heu sawn te hang in ti. Pathian min sunglawi tu seh. Amen. Zu le sa nuam hnak te pawl tu anin cia bang tu aw piangthar fang tu ding ngah tuk lo hang. I ngai tuk dan. Zo zu lam tawk khun zong a lam sawk au a phen u te lo chim tu na um tlang tiang te kha ngah tuk lo hang. Cia te pawl ngai tuk lo bang ruat na pui. Khrih nun i nei ngaingai fangin tu cia bang a nungtu i rualpui te he ning i heu sawn ei, cia nak ah le tampui i nuam sawn i ti. Tetti khan nak a cei. Cia bang voi tampui ah kinmah khai tu seh. Cia bang lei ti sa nuamnak hlum ngam lo nak man in Jesuh a zaza pum pe dun he ngam lo caan voi tampui kin um thei. Cia he Satan ei na tor hnak a ngawh lo lo. Satan i Jesuh Khrih nun nei le sia tu na rualpui te khan na chim tu. Na rualpui te na kom dun thil tu lo. Nangmah theih na hlei tu ti bangah a phunphun ruahnak le Satan na tam ngai lo ter ve te. Cia man nu le pa u le nau te tun zan caan ah Khrih nun a neitu te pawl tun nia caan ten ah sir tu nei su khawm lo mai lo hi. Khrih Jesuh nei i sir law law ti pon kam za awng oi sir. Za awng lo. I lo hi. Tun nia ten Khrih nun neitu te a Jesuh kha i sir dun awng lo ai. Tun hnuah a thi ten kha sir dun cawng lo i hang. Zeimai Khrih sung lek ah nunnak famkim nei tlang e. Cia man rel cio ding. Lei tisa nuamnak zu le sa a phunphun. Mi cimnak le kin thinlung siava zeizong dah kin bawnnak te pawl hmuahhmuah man in cia vanram kai tu kin kham lo na pui a Khrih nun nei a Khrih ah nun thar nei zo in ti a lingtu te pawl nunnak ah Cia bang sualnak a phunphun bawntunak a taksa he rem ti nawn lo a, amah te taksa khai duh seh, cia bang hmangtunak in siang nawn deh lo ia. Cuman Vanlalsailova khai duh seh, a piangthar fangin zei tu tetti kha ding. Laksawng ah album bawn ding i a ben tawn le ri hang. Cia fangin Jesuh Khrih nun nei ngah kio hang. Laksawng sual ti lo i a ni khai. Sual ti lo na pui. Rem ti nawn lo hang ti. Kha, zei khai na le he mi na laksawng tu a ben ten bawn ti lo lo. Na kul hnak bak in na sponsor tu ti tu tam ngai. Zei manin a la sana dai tlang zei manin cia. Pam hai tlang ngai. Cia kan Vanlalsailova zei tu ti. Thlemna aw in ka hre tlang ti. He mi he Satan ei sual forhnak aw in ling nia vin. Keimah hrangah thil pha lo hmailam i pittunak thu in zang ia vin, cia manin sabet thil lo hangin i ngaithiam tu i kin Bawipa Jesuh Khrih ei thangphatnak la lek sa tu hangin ti Pathian hming sunglawi tu seh. Sual hnak ti lo na pui, i song in rem ti lo hang ti la. Cia man u le nau te, leitisa ei kin zuamnak, leitisa fel lo tu phat thumnak tu minung te zei ko min khai kin hlur suah tu awk lam. I na pui Jesuh Khrih kin nei. O Bawipa Jesuh Khrih ah i au zo. Pathian in kei he a fapa i thianghlim tia Jesuh Khrih ah i can zo hang ti ling fiangin kin nunnak Khrih amah ca mang fang dingin phatnak bawi cil in Khrih Jesuh ca kin pumpe in kin caan he mang thil tlang pei si. Cuman tun zan caan ah vancungmi bangah ngau sek ah thinlung lei zong danglam ah thleng run tu khai tu seh. Citi bangin vai tampi ah kin ruat sual len ha nang le khai kinmah rori khai songen nang le a sing kho Pathian kuldan bangin kin nunnak ah na per tu minung pon ka bo ma Pathian in na per tu te kha. Citi ciami Khrih nun a nei tu te i la le kho Khrih ei aunak ling fiangah nun thar ah a nung pantu te nunnak ah rauhla thianghlim in uk cio dei. Zeiman ti fangin kin Bawipa Jesuh Khrih song ei nun tharnak a cam ah kei tu Pathian fa i cam lo ti ling fiang run fangin Pathian in a songah amah umpuitu tuin rauhla thianghlim pe. Bible lai thianghlim siangtlang a sin Efesa khanpui 1 a beu 13 hna. Bible keng lai sim kho. Kin pek sian in kau tlang a si. Bible cau ka keng lo in khai tu seh. Siau lo tak na in kin phone somai khai siau tlang pa a si. Efesa 1:13 na, mun khat neu in, mang rau lo neu in maw, kin pek sian in, rual ngai in, siau tlang a si. In lam ah khai Bible siau tlang caan nei ning um lo in, ciaman he mun ah siau tlang form a si ni. Kha Efesa 1:13nak siau tlang a si. Nan hnenah rundamnak thlentertu Thuthangṭha timi Thuthangṭha nan theih tikah nannih khal Pathian minung nan si. Khrih nan zumh i Pathian ih amah ih fa nan sinak langhternak ah a thinsimnak cu nan parah a khen. Cuih thinsimnak cu pek dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Oh, kha. A famkim Bawipa Jesuh Khrih ei aunak Thuthangṭha ning za fangin ciami khia sang i si, ciami ning sang fangin nun tharnak nei si ai, Pathian in i fate ning pom le ciami hminsinnak, ciami a ling thil theitunak hnih hnaihnak in rauhla thianghlim khia ning songah tacik bang sil bangin ning khen ai rauhla thianghlim ning bur i kin ti. Ciaman sangtu kin nunnak ah Pathian fate ngaingai le Pathian fate ngaingai lo tu kin nun ah rauhla kin uk maw kin uk lo ti khai he ling tlang thil i sing. Rauhla uknak Pathian fate pawl tu sualnak a bawn ṭin khai tu seh. O, kei tu Pathian fa zo in kho. He tluk i sual ciar in ei Pathian ah i ngaithiam. Jesuh Khrih ah i fel tiah i pom zo. Cia tete kei maw sualnak bawn tuah lai ti bangin ruahnak te rauhla thianghlim in pe de ai a nunnak he sualnak lak songin rauhla thianghlim sawn in phatnak lamah kong lo hei ṭial dei. I lapui, sualnak daih bangin bawn hluah lo, sawngin khai khamtu nei cuang lo. Sualnak bawn in ka hiam pah bengbo, thinphawng pha kha ling lo te tu, Rauhla Thianghlim uknak nei tlang lo mah ni. Rauhla Thianghlim a umpui lo minung mah ni. Ciangan mi tampi in tun nia kan i daih bangin nung i, keimah daih bangin caan bang Pathian lam kha ngaihsak lo ni. I lapui, zei kha i cang cuang lo tin hrekkhat in ang tlang ngai ni. Ciami he thinphawng tu hnak sawn i si. Zeimanin Pathian in amah umpuinak le Pathian ei a fate tu Pathian in thu cuk thu rel le sualnak bawn fang. I lapui Pathian in thu cuk thu rel lo nak tu amah fate i lo man. Thu cuk thu rel lo so. Ce thinphawng tu nak so thu ngai ko. Kha Rauhla Thianghlim in uk. Na nunnak ah, i nunnak ah, Rauhla Thianghlim kin uk zo peuhpeuh aw. Maw, lei tisa nuamnak kin bawl cang, hiam phiah thlo nuam thluah thlo in bawl tlang thil pa si. Zarhkhat sungah ni tam sawn nau ber, caan com sawn pum khawm, ciami sung a tam, khawm lo fang in inn ah kin ngam pah meng te aw. Khawm lo fang tak inn ah hiam beng in, hngar hmawng takin min mu tlang thil maw aw si, kin nunnak a ruat tlang a si. Kha, tamun ah keimah i nawn lo. Paul in a nunnak ah, tunai i nunnak tu keimah i nawn lo hang in ti. Khrih sawn he i sungah nung ai. Keimah khai a sungah nung ai. Ciaman tunai i nunnak tu i ning hiau ai, i ngaihar ai, nunnak i petu Pa Pathian ning hiau ngaiharnak man leilung a tlang leng in i nunnak caan hmang men ma hang in i thin khai amah Pathian ai i cang zo hang ti le Paul in lo in deli ciaman Galati 2:20nak in pek in sertlang in sala si. Galati 2:20nak i tuah Efesa ciami a hlan deuh ah maw? Kha hmunkhat lio in siar tlang a si. Curuangah a nungtu cu keimah si nawn lo, ka sung i a nungtu Khrih sawn a si. Atu i a nun hi cu atu nawn i ka hrangah a nunnak a petu Pathian Fapa rinnak in a nung a si. Aw, kha. Ciaman in ti lo in. Ciaman in nun tinak tu keimah i nawn lo, i sungah Khrih Jesuh nung. Cia tunai heti bangah i mer thil, heti bangah i vak thil na, i per thil nak tu amah Pathian a ning i hiau le. Ciaman in nung men ma, zei kong i thi tu, zei bangah i thi tu ti khai ling lo, a kon ti bangah i thi a, zei bangah i thi tan khai, kei tu amah Pathian ai ti he ling fiang tu ni, zei ban ti fang, i nunnak tu Khrih hang le ka nung hang i, tin he, Paul in Galati kawhhran hnenah lai a kuatnak hmunah a tetti khannak in relnak fawn i, u le naute nang le kei bang kin nunnak ah pakhat khat nakin per fangin thihnak camcu hlengtuhnak thilri kin khumah hleng fangin kin hmawng her lo aw. Maw i thil khai poi lo, Pathian amah nen hlengtu tin lungmuangnak nei tlang pa lo si. Maw Pathian lam pe duhnak pum kin khawm tam fangin van kai tun ruat dun in pum khawm ben lo caan vai tampui fangin hell ram feh tun ruat dun pa si. Paul tu kei tu i nun tu Khrih i sungah Khrih nung man in amah Pathian ning hiau ngaihharnak in i nunnak caan hmang men ma ni in tunzan caan ah fiang ngan kin rel ta ni. Ciaman kin nunnak ruat tlang a si ni. Khrih nei lo in kin thi le kho. Jesuh Khrih amah sungah nuntharnak nei lo in hlanmual kin liam le kho. Kin thi hnuah ai sun khat kin au thiam tuk lo. Rel zo i sin, milian pa le Lazarus nunnak ah hmu thil i sin. Milian pa kha thi, Lazarus kha thi, milian pa a thi hnuah au dun tun a phunphun lampui Abraham hnenah ngen lampui caan um lo. Kha caan um lai ah Profet tam ngai hrat, Pathian thureltu tam ngai hrat in Pathian thuthang pha ning rel zo. I na pui zei kha siang lo ngai hiam lo i si. Ciaman tun tu ning thi zo han. Kon ti bangin khai na hrangah caan um lo han. I le khua ding yo nen i suahpui unau panga nei lai. Cia te pawl ihmun a hleng tu tu har zei hang manin. Ani te ihmun a hleng sil tu lo nakin Pathian Thuthang ṭha i rel sa cun Lazarus i hlat sa tu sal. Abraham hmun ah milian pan meipui song in ngen thotho. Abraham in ngah cuang lo. Profet khia zah hlat zo. Ciar in a sang hiam lo, ngai hiam lo. Thi tu kha zei kha poisa lo. Cia man tun he a thi cia tho ruai in hlat sa ring lai, cia kha thu ngai hiam tu cawk ma vi, ti men ba. Cia man u le nau te maw, kin lei taksa kin thi hnuan ma, lei kua kin phum hnuan ma, a kon di ma khai, kin rau hla nun thak, ai sun khai, kin au thil lo ti he. Milian pa le Lazarus nun thak hmang in lim thil si. Cia man kin thi hlan neu ah, Hlanmual kin liam hlanah Khrih nun nai kin pu. Kin nun hnak hi Khrih a kin uk ngiau kin pu le. Cia bang a thi tu te pawl tu maw? Thi man in khai zei ti ma si a song lawi ngai. Zei man in amah Pathian hmun ah feh tu hang man in. Kha? Cia hnuah he hmun ah Paul in kei tu ni siar thi cio ding. Kuat 1 Korin 15:31nak siar sal a si. Kuat 1 Korin. 15:31nak hmu le si kho, biaksen siar tlang sal a si. U le nau tla, nitin tein that ci a si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom khonak thawngin nanmah cu ruahawknak nan si ih, hitihin ka ṭong theinak khal hi a si. Aw kha, Paul in kei cu Khrih hrangah nung hang ei, i sungah Khrih Jesuh nung ei, ni siar in thi cio ding, ti le Paul in ni siar in thi cio ding. Zeitu thi hnak rel in, zeitu thi rel in. Mawi deuh. Sual thihnak. Sual thi ruai. Kon tin thi ruai dei ni. Sual in uk te lo. John nang tak. Sualnak thi ruai. Kha, Paul in kei tu ni siar thi cio ding ti. Paul in a nunnak ah kon tin rel i ti fangin i sungah mi pahnih nung i ti na. Cia tu rauhla daihnak le tisa daihnak nung i ti. Cia mi rauhla daihnak le tisa daihnak tiah ni siar in zeitu cio ti? Tawng dun cio de ti, hau dun cio de ti. Pakhat in kha tun nia tu pumkhawm tu Pathian bia tu tiah feh tum lai pakhat in zeitu ti? Na cak lo i bang si na lu am hnia no khawm le si ko na fawi tu am am ti pakhat in ti. Kha khawm kul tun nia tu khawm lo thil lo. I khawm lo hnuah kha rei zei hang ti. Pakhat in na nau mi lakah kap thei dek ta si. Mi te hnoksak tu menma, mi te na cim menma tu. Cia nakin na nau in a umpui tu sawn. Khat lang in tisa daihnak in nem lai maw? Rauhla daihnak in i lo cia i lo. Nangmah biakinn hleng tu thupui ti. Amah te tawng dun el dun cio dei ti. Cun phatnak bawn tu khan khai tu seh. Hrekkhat Pathian na per te khai. Hau dun tuk tawng dun kul um fangin thinlung ah zei ruat te. Pastor per hlai mai maw, Pathian na per hlai mai maw, na bai tuk lo na pui ti ka pong lam ni ra kip thinlung a suak. Satan in i lo tu, i lo tu cia pan hang ai ti ne bai lo in tisa daihnak in lo in bawm te. Ne bai ne. I na pui Pathian a i pe hna rauhla tu lei tisa daihnak neh tuk tuk khop in a ṭawn tai lo. Pathian a kin pe hna rauhla cia tu. Rauhla i uk, rauhla uknak minung te tu. Lei tisa daihnak rauhla sung khop khop in lei tisa neh tu cia in Pathian a kin pe hna rauhla tu a ṭawn tai lo. Cia man in Paul in kei tu mi siar thi cio dei a tinak mi tuai kin rel hnak a lei tisa daihnak te he zeitin a sim bawn tu lo in le lei tisa daihnak te hlun tu lo in he Paul in a nunnak ah Pathian hnenah songennak thawn a nunnak ap ṭio ai, cati he lo chim reng ṭio ding. Zingkhua var a tho fangin zeizei kha bawn hlanah Pathian hnenah Bawipa cun nia leivum ah cang lei i, i per i bawnnak, i mernak zeizongza i duh seh, sualnak lak sawn khai nang in i hum tuah lai, nang in i bawm tuah lai, sual bawn tuah lo nakin i nunnak ah nangmah i kilkhawl tuah hram law ti Pathian hnenah songennak thawn a lei tisa daihnak thil ruai ṭio te pawl tu. Cia fangin sun ah khim ngaingai fangin sual bawn tuahnak phunphun tawk fangin, u tung hla Pathian hmun a ngen zo a ngen. Zeiman he bang sual bawn tuah lai pang tin he lei tisa daihnak tu rau hlan ne ṭio te le, catin lei tisa daihnak he Paul in lang thiam le ṭio te. Kin fian tak ci lo. Camin Israel kin nunnak ah songennak he thupi ngai. Pathian hmun ah songen lo in na nunnak ni kha song caan hmangtu, songen in na nunnak ni khat caan hmangtu, na nisuak dan le na hmang dan, na aipuang dan bang dun cio tuah la. Zing a songen lo ah zeizongza kin bawn fangin sualnak bawn in kha kin ngam pok ko thah de. Inn a pui Pathian hmun a songen ciamciam ta fangin tu bawn tum fangin rin um. Tung hla Pathian hmun a khia tluk songen in ko tun he sualnak bawn lala fang tu ti le rau hla ciam he ma kin ling roi de. Pathian min sunglawi tuah seh. Cia man in nang le kei khai Paul bangin nisiar nisiar songennak thawn lei tisa daihnak te hmuak hiah thil ruai ṭio kin kulnak khaw. Cia fang le Pathian sunglawinak in nun ah lang cio tu. Cia man Khrih sung ai nun tharnak kin tinak tu he bang nun te pawl he kin nunnak ah nai kin kul i. Cawl thla bang pakhat hnih min mu sim deng lo ding hmui kho. A si pakua kin don hma lai aw kha. Kin le sen ding tlang a sing kha. Kin le sen ding a sing kho. A thil thil maw nau te aw thil lo te poi lo. Ding tlang a sing kho. Pathian in mi fun a pe tu se ding kum sam ding tlang a sing maw. Tau chim lai lo kha, nuksak tu lai men le si ko. Kha, a ben tian, thuzil ben tian, ning musing tu lo ni kual, tau thai ha. Tau ding roi leng kho ma, ning musing tu lo. Ti te pawl le tau ding roi kha. Ning ma la thu kha dun zo kha. Cene kho, ciami nuntharnak kin neihnak sung ei, nuntharnak kin neih fangin zei bawn tu i sing. Tuna in vum thah lamah thil pat khat lang kin hiam fangin zei tu dawh dei sing. Kai pum i lo in, kai don. Cia bang dawh le cia. Cati bang step by step nan kin kai fangin kin thil daihnak na de. Cia bangin Jesuh Khrih sungah nuntharnak kin nei fang kin feh tu dan kai lo neu neu thei he a hling kin ko. Ciami he Paul nunnak hmangin tunzan caan ah thazaang bang tlang tu sal i si. Tirhthlah khanpi 9 a beu 1 an 31nak sungah siar in si kile sim kho. Ai su thu mu thil pa sim. Bible kau rih mai. Ai su thu mu thil pa sim. Saul. Saul ai zei tu. Saul ai lungthlengnak i lo in. Cia lai tu Saul ti le. A lungthleng nua a piangthar nua fak tu Paul ti kau hang i lo in. Paul. Saul ai lungthlengnak. Kha. He mi hmun ah Paul ai a lungthlengnak Damascus lampui vum ah Jerusalem an Damascus lamah a feh tengah Bawipa Jesuh Khrih amah rori ah direct ko hnak aw lo cang ai. Kha mi tuah rel zo bang pan Pathian a kin ko dan he a bang thil lo. Hrekkhat te tu Bible siarnak hmangin, hrekkhat te tu la ngainak hmangin, hrekkhat te tu crusade hmangin, hrekkhat te tu camping hmangin, a phunphun in Pathian a kin ko. Hrekkhat te tu Pathian amah direct a zanmang a puan ti, hrekkhat tu zanmang khai hlawk a ngaingai puan ti bang. Ina pui cia bang direct tu tam lo hak tu chan ah tu. Um lo tu i cawk bang. Cia bangin Jesuh Khrih amah rori ah Paul he a nun thleng ko. Ciami Paul he zeitu bawn dei ti fangin sangtu, Jesuh Khrih a sangtu te pawl, Christian te pawl he Judah biaknak siatsuahtu i si, tiin mawhsia ih, cia Jesuh a sangtu mawhmawh khia pom le Jerusalem lamah hoi in thawnginn sungah lo khum ve. Cati bang tun khai Damascus khua ah, Damascus lampui ah a feh lai ding fangin Jesuh Khrih hnuahruntu te, Jesuh Khrih sangtu te pom tu in feh. Kha ning maw deuh so le te lai maw? He zo so le lo a si. Cati bangin a feh te lai fang amah Jesuh a run ko thang so. Cia ve le fangin tu a nun thleng hang, a nun danglam hang. Khrih sungah nun nei hang, Khrih sungah nun tharnak nei hang. Paul he zeitin a si? Jesuh Khrih pakhat sang lo hi hlanlai ei thukham 10, dan te pawl, Mosi dan a phunphun zeizong zate a vek sehla hlun liamtu pa hi Judah biaknak te bang a si maw? Jesuh Khrih he Messiah Pathian Fapa tiah co lo pakhat te. Cia lo thukham nun hmuahhmuah tu kin hnak a ling, kin hnak a hlun men, kin hnak a fel sawn he. Cia bang minung in a pui Jesuh Khrih nun nei lo. Citi bangah Jesuh Khrih amah rori in konak a tong fangin a hmusa berah zei maw ni ti fangin tilim hnak langin baptisma co e. Tilim hnak langin maw kha siangthlang a sing i Tirhthlah khan pui 9 siau maw a vek sei in he tu, ngan hnak lo le. 9:18nak nei siangthlang a sing maw kin vek sei in Bible siangthlang tuk zan to i si. Kha siangthlang a sing. Aw, a tho i baptisma an pek. Tilimnak lang ti lo in. Paul piangthar ve le zei Bawipa? Tilimnak lang e. Cia kan maw tilimnak te na? Christian tlangtlang na buikin tilimnak bang lut na. Hrekkhat te pawl naupang deuh pah tilim i lo in. RC khai naupang deuh pah tilim cia fangin Presbyterian khai pah maw? Presbyterian khai naupang pah tilim te. Cia mi naupang pah tilim te tu a kon te bangin thupomnak nei ti fangin naupang tinak tu sualnak bawn lai lo i ti. Cia man Pathian hmaiah mi thianghlim i ti maw? Sualnak bawn lai lo man a thianghlim. Cia man in cia tilimnak pehnak tu sualnak bawn lo a thianghlim neu a, a nunnak hmang thil thei tu hna tilimnak pe in Presbyterian te pastor pakhat zawn a um ve. In a pui, cia mi song an amah Presbyterian lala khai, kawhhran dangdang um hang le bang lun ve lo e. Kawhhran hrekkhat te tu naupang nim na pui upa hnuah a piangthar hnuah khai nim hiam te tu nim khuan nei pai. Cia bang. Cia bangin hrekkhat te ti nim ti fangin ti songah nim awm ti fangin nim lo i lo in naupang tu ti songah nim fang tu dang tu khiau hang tu. Cia kun tin ding a sing kin pon in tu. Ti a phiah na. Ti thawn a thei, ti a phiah. Cun Salvation Army ti hnak te pawl, auhnak ralkap ti bang a si maw? Cia mi kawhhran te pawl tu ti kha dai cio lo ti te tu. Ani te tu Khrih ralkap ti he a thu ke ni ai. Khrih hrangah ralkap pha ti tu man cia. Pathian na per tu te tu bau maw? Bau ta cik te te cha lu. Cha me cha. Ti nak tu cha bas ka. Ti cha ka ni te ha ka tu ama te. A sit tam ne lo. Cha te le chau tu. Khrih than ta. Ti le alan mai a cha. Kun tlang le alan hel le. Cha ti bangin. Tilimnak lang ti chau le. Cha tilimnak lang kha phun phun. In a pui Bible a kin bel lak tilimnak a san tu. Zei tu i ti fangin. Jesuh Khrih thinhak ah kin kha thi le, Jesuh Khrih phumnak ah kin kha phum le, Jesuh Khrih a thosal lakah kin kha thosal i sing ti Pathian le mipui hnak ah, mipui hmai ah lar bawi hnak i a san tu maw? Kha Bible siangthlang a si. Rom 6:3 an 4nak tiang maw? Rom a khanpui 6. Bible ning mah deuh hman ṭha ti, ning mah deuh ngan ti maw? Ning nawn puk ah, tan poi maw ta ngan tu lo hang. Rom a khanpui 6, a beu 3nak le 4nak. Kha, Hmuah singin, Pakhat le kan tel lai lo. Rom 6:3nak le 4nak maw? Rom 6. Kha, siar tlang a si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak in a sungmi hminmi kan si tikah a thihnak sung khalah hminmi kan si ti hi kan hmin a si. Baptisma kan lak tikah amah thawn phummi kan si ih a thihnak ah khal kan ṭong ve. Cule thotho in Pa ih sunlawinak huham in Khrih kha thihnak ihsin a thawhter bangtuk in kannih khal a thar in kan nung ding. Aw, tidimnak a san, kin fian tlang aw. Kha, Marka, Thuthangṭha Marka khanpui 16, a beu 16nak siangsan a si maw? Ca kha i hman ṭha tlang tu i Thuthangṭha Marka khanpui 16, a beu 16nak thotho. Marka 16:16. Thuthangṭha Marka khanpui 16, a cil 16. Kha hmunkhat deuh in siar tlang sal a si. Zokhal siseh, a zum ih baptisma a co ahcun rundam a si ding. Asinain a zum lo mi cu hnawhman a si. Aw kha, zokhal a zum ih ti le ti lo na, zeitu ti a zum ih baptisma a cotu cun, a laktu cun. Ciaman sannak le tidimnak tinak khek tun thil aw, khek tun thil lo. Tidimnak he piangtharnak i lo na pui. Piangtharnak tlukin thupui. I na pui piangthar a tidim thil lo dinhmun fangin tu amah Pathian thu kin khan lai lam i lo im. Ciaman sannak le piangtharnak tinak he khoi tun thil lo. Jesuh Khrih in hmun khat ah in rel dia. Siar maw lang sing i ning mana siar le tui. Mathai khanpui 28. Thuthangṭha Mathai khanpui 28, a beu 18, 19, 20 sungah Jesuh Khrih in a cah tanak zeitu ti fang. Leilung bum khua cang ram cang a feh ti lei, zeitu ti, i Thuthangṭha phuang tu ti. A sangtute hnenah Pa le Fapa le Thiangtho hming in tidimnak pe tu ti lai. Ciaman sannak le tidimnak tinak khek tun thil lo. Ciaman Jesuh Khrih a sang a Kei tu i piangthar ti kin ling ve le zei bawn kul, tidimnak bawn kul. Ai cu kin rel, Bible Lai Thianghlim. Ciami tidimnak tinak tu, zeitu can ca ti cang sin, Jesuh Khrih thihnak ah thi ve, Jesuh Khrih a phumnak ah phum ve, Jesuh Khrih a thosalnak ah kin kan tho ve. Ciaman tidimnak tinak tu, ciami mipui hmai ah kai khai, Jesuh thihnak ah i sualnak cun a veksen thi zo hang in, Jesuh phumnak ah kai khai phum ve zo in, Jesuh thosalnak ah cianghlim ngai Pathian fa i tu in thosal zo hang in ti he Pathian le mipui hmai ah tetti khan hang e. Ciami ti ning kin ti fangin a thah i aw. Alan hmai ah kun i om ti fang i la. Ti song rori a ning le. Kha Bible siar a sim maw? Na hlun, thotho, tirhthlah maw? Tirhthlah song ai. 8:31. Tirhthlah khanpui 8. Tirhthlah khanpui 8, a beu 36 hnakin, 35 hnakin siar a si maw? Tirhthlah khanpui 8 a beu 35 hnakin, Tlawmkhat. 35 hnakin 39 hnak tiang siar a si maw? Sau thah na pui a veksen siar tlang a si. Kha hmun khat neu in siar tlang a si. Cutikah Filip in cuih Baibal cang ihsin thawk in Bawi Jesuh Thuthangṭha cu a sim ṭheh. Cutiin a hung fehmi paoh ih ziangmi ti fangin Ethiopia pa bawi pakhat he Sailen vum ah to le cia Isaiah cauk siar i ti. Cia tu Jesuh Khrih auhnak thuthang ṭha i ti. Siar le ling thil lo, a kon tin ling ning, ai sun i rel ning u ti bangin he ling cak ling hiamnak thinlung thawn in ciami he Bible he lo siar. Ciami a ling hiam ti tu ai sun ling i ti kham Pathian a ling vai in ai sun hlan hang Philip hlat ngir lo hang he. Ha Philip, feh tu, cita hmun ah Jesuh Khrih auhnak thuthang ṭha ling hiam tu mi, cia nang in sim piak ka tu ti bawi hang he. Kha Philip tu feh, feh, feh le sim piak. Cia fangin Jesuh Khrih thuthang ṭha a i hnak thu te rel le Philip tu sang hang i lo in. Sang pe le fangin Philip in tinimnak lam tu ti aw. Ti hlah. Ti lo. Feh mi maw fang lampui hamah ti hmu i ti. Kha hita ti um bang e. Tinimnak lam tu in baptisma co ai sun i kham cil ni ti. Philip in ai sun khan a kham cil la. Sang peu peu le si tu tinimnak lam thil si. Cia fangin, cia mi Sailen tu com ruai le, ai sun tinimnak pe ti, Philip in. A kon teng song a tolh ti, ti song a tolh ti na kho. Phiah aw. Phiah hlah. Ti song a tolh le tinimnak pe le cia, kon teng a suak fangin ti la la hang. Ti song an a suak fangin ti. Cia man tinimnak ti na tu ti song rau ria, nim pil he tinimnak pe. Pakhat pa ti nim ti. Nim pil bang cia a kut pil siat ta lo he, tam cung dak lo he ti. Na tu zai bon na kut tu a ve sen pil la si ve. Ina i kut neu tu mi vai khat thawng i hiam lai man cia rang khoi lai ti. Cia, khami san lai ah, ZBC, Zomi Baptist Convention san lai ah maw? Cia Tidim te thawn kan zong ha, tun tu Chin Baptist Convention ti thleng zo le. Cia mi pui lai cia Tidim Falam Hakha, ve sen tel le hang tu. Cia vai khat tu khawmpui ah Tidim hna um tu ti le cia he, pastor te khuai dan a ruai. Cia Tidim pa pakhat cia, Falam pastor pa hon cia mel cia. Falam pastor pa le hon tu Tidim pon ling lo ti le. Cia hon cia ti le a Tidim na, lam hang amah cang leng hang. Falam pastor pa tai tu zo ti le. Kha, Jesuh Khrih na zum maw? Cia Tidim pon ta ni tu a ling ta tu cia. Zum ti na tu kha mai son pui ang tu na. Jesuh Khrih mai son pui aw sim. Ti zut buah ti hang e. Cia pa, ai, zum keng, ti e. Ai, zum lo. A cia pastor pa tu, ti song a le, um zo maw, nim ka ready lian lo ha. Na zum ta le, zum lo ta le, ti le, nim kiang hi. Kon ling dun lo ti e. Ti song na ria nim ti. Kha Matthai 3 lai rok sa sa se. Matthai khan pui. Dang pa Matthai khan pui 3. Ta beu lai rok ha. Zeiman ti fang tinimnak thu he in fiang te lo man. Tun zan a tam pui nim re ding. Kha hmu le sing ko, siam tlang a si. Jesuh cu baptisma tuahnak tehte in tidai sung ihsin a hung suak. Cutikah van hi a hung aw ih Pathian ih Thlarau cu thuro bangin a rung ṭum ih a parih a fut kha a hmu. Aw kha. Jesuh tu baptisma lang le kon teng an suak fangin ti lala hang. Ti song in ti. Cema Jesuh Khrih tinim fangin tam phiah men ma aw. Phiahnak a song ning rori e. Bible tu kham thar song ah keimah i siar ngah hnak ah ti a phiah a tinimnak lam khan ka hmu lo i ti song ning cia. Cia fangin Bible song tu kham thar ah thotho ai tu se tinimnak naupang le wa tinimnak lam khan ka hmu lo i. Zeitu bang te pawl tinim lang i naupang lam phiat tu na nau lam hi ngai sui tam. Rembuaina, rembuai kha tu na Pathian thu zir kha piangthar. Naupang in a pui le piangthar man tinimnak pe thil thotho le. I lo im. Zeiman ti fang a sang ai tinimnak a langtu te hmuahhmuah ti ngeu i Bible. Cia Jesuh Khrih a sangtu hmuahhmuah zei ti tinimnak pe tu. Cia man Jesuh Khrih Thuthang pha a za lo, a sang lo tu te hmang a tu tinimnak pe tu sual lo na pui rampai ti le thon bang pa. Pathian a ti hman piu lo ti. Zeiman a sang naupang in sang pha ling lai aw. Ling hlah. Sualnak kha bawn lai lo. Cia zawn zawn in sang pha kha ling lai lo le naupang. Ciaman tidimnak kin pawl sa hmangin sual ti lo na pui. Kin cawl kin caan bo men mai. Nen pui thang. Keimah nih Bible ah kin rel lo. Kha rel sawn tu a sangtu te hmuahhmuah le khe tidimnak petu ah Bible ah kin ruai le. Ciaman in Paul khai kum upa pui hmuah fangin tidimnak lang ti lo i. Zeiman a sang ve le fang le lang lai. Ethiopia Bawipa khai a sang ve le lang ti lo i. Cia fangin thawnginn song ei ralbawi te pawl khai. Siam to lo hang cia khai. Cia te khai a sang fang le kin tidimnak lang lai. Cia ti a lim fang ti song rori a lim ti song an suak sa. Cia mi he Bible a kin zirh kin le nak. Cia man tho in tidimnak lang i Paul kin run thak. Cia mi he kin kin ko. Jesuh Khrih nei lo, nuntharnak nei lo tidimnak lang khai Pathian a kin ding hman piu lo. Cia man rampai ti lo men ma. Mi tam kun zawt de, vai hnih vai thum ti lim thi lo. Na piangthar taktak le ti na lim hnak he Pathian a na lingpui man, vai hnih vai thum ti lim ti hnak um lo, vai khat lek thotho Pathian hmai ah thotho le. Ni sial tak thlu bang si lo in Pathian lingpui lo hnak cu tak thlu men mai. Kha baptisma thu maw? 20 le khaw a zoh ah 20 bangin a ben don thang zawt ding le a sing maw zawt ding hnak ai le sing maw cang ai ai bin cang hnak khai tu se zawt ding a sing zalen ngai in kha Pathian mi te si hang Paul tu piangthar kio Jesuh Khrih nun nei kio hang manin a Judah upa pui le sangtu te pom a thawng in a tauh tu tiah a thusawmpui te hmun ah feh nawn lo hang e. Sangtu vai tampui Jesuh Khrih nun kin nei fangin kin zu dingpui le leitisa nuamnak a phunphun kin feh kin bakpui hmun te hmun ah kin feh nawn lo fangin rualpui te ani tu piangthar lo mi piangthar pa tiin a phunphun hi soi sal in maw, zohsumnak in a phunphun a kin rel hi kin feh duh hmun i lo. In a pui che ti ti man rualpui hma hlum sek kum tu lo, pon tu lo ha, ti hnak tu i cuak lo. Amah te bangin bawn tu tu rem ti tu lo ha. Amah te bangin na rem pah khia tho le ma tu. Jesuh Khrih nun na nun a nei taktak lo man e. Kha cia man sian a sing, 19nak. Pathian mi te si pan hang i maw Paul tu. Jesuh Khrih nun nei manin Khrih nun nei pui a rualpui te he si hang. Kha siar tlang a sing kin vek sen in. Aw kha, dungthluntu pawl hnenah mimalte sung a um ti hang na. Damascus khua a fehnak san tu amah le feh lo i kho maw, a rualpui dang te thawn feh i kho. Ne, siar le tui le a rualpui te thawn feh ta i kho maw. Cia fangin a rualpui te hmun a feh lo no. Feh hang. Khrih Jesuh sangtu, Jesuh na run te hmun a feh le ni cang khat leu ca mi hang ti. Cia man piangthar taktak te pawl tu maw, a nun ah Pathian mi te komhiamnak le Pathian mi te thawn he Paul tu cak hnak le. Na ye cia piangthar tu mai holai ding cia mi pa khai tu si. Gospel feh tu caan kin hlun. Pathian na ka rom fang i kau tu ve lo, i hiam ve ko. Mah le gospel khal dong ha feh bak. Rel tu piangthar taktak, Khrih nun nei taktak te pawl in Pathian mi le fate he si dei. Kinmah um hmun pah le, kin bawn kel, kin rualpui kel le, zeizong la pa kin nuam, kin hmang le le kho. Kin nun ah Khrih nung maw nung lo ti he, kin pa la la lim kin ko i maw. In, cawm ma sing kho. Tunah Pathian thangphatnak la, sia sawsawm hnen in ngai a sing kho cia mi zawn zawn in a lu khawlnak, caan, hmang tlang le sal a sing kho a lu. Leisin nun hi a va har e, kan sa duh hna bang. A cang thei lo beidonnak men lo. Hlawhtling beisei in hna kan ṭuan, hmanseh zatlaknak. kan ṭhanṭahnak. Kan hlawhtling le kan lungawinak Jesuh lawng a si. Amah thawn cun thil zeizongza an famkim e. Rundawh hleisang mankhung lungvar neitu ih hrang khalah Jesuh lo cun hna ngam hlei lo. Nebukhadnezzar le sawn hman Bawipa si cingin an nun a ro ramcar hluai zaangfah zan si. Nun a kim lo Bawipa lo cu hi leitlun cu kan ṭhanṭahnak. Kan hlawhtling le kan lungawinak Jesuh lawng a si. Amah thawn cun thil zeizongza an famkim e. Jakob cu Bethel hmun ah khin lungto lukham in ramṭhing ah amah lawng um hman seh. Vanmi tumkai lilawn a hmu ning ṭih um phal lo. Bawipa thawn cun khui hmun khal ih El Bethel an si. Nun a kim lo Bawipa lo cu hi leitlun cu kan ṭhanṭahnak. Kan hlawhtling le kan lungawinak Jesuh lawng a si. Amah thawn cun thil zeizongza an famkim e. Rundawh hleisang mankhung lungvar neitu ih hrang khalah Jesuh lo cun hna a ngam hlei lo. Nebukhadnezzar le sawn khal Bawipa si cingin an nun a ro ramcar hluai zaangfah zan si. Nun a kim lo Bawipa lo cu hi leitlun cu kan ṭhanṭahnak. Kan hlawhtling le kan lungawinak Jesuh lawng a si. Amah thawn cun thil zeizongza an famkim e. Nun a kim lo Bawipa lo cu hi leitlun cu kan ṭhanṭahnak. Kan hlawhtling le kan lungawinak Jesuh lawng a si. Amah thawn cun thil zeizongza an famkim e. Sunglawinak Bawipa in co hram seh. Cumin, sunglawi fanfan theu a sing kho. Minung kin tam te te le thang hna lam music te tum tu te le lawi ngai si kho. Khai te le, pahra, bet te mo ni sina, pahra na, tang si tam lo, tang lai wa ni. Cele kho, pehzom in, Zotlang le Sala sin kho, tunzan caan ah, Pathian thu tinak he, minung kin ve sian in ling famkim thil lo a, ai su su khai lai lungpum ah ling famkim thil lo ai si. Ai su bang dok ṭha thiam, mifim mithiam, biaknak lam a degree ngah, sang te khai tu seh. Ai sun khai Pathian thu tinak ling ben siak tu lo, zeihmah in ling ben siak fang te Pathian kin khul tu lo hang. Pathian thu zaza kin ling ben siak lo nak he Pathian ai hnak lang lo hnak pakhat ve. Caman naupang upa ti um lo, ai su su Pathian lam ram tu te pawl khai tu seh. Kinmah ai min tawk neu le pa Pathian ai kul ti dan in he Pathian thu thungphuang, kin rel hna ki le. Tunzan caan ah khai tu seh. Pehzom in, Zul le Sala sin kho. Pahnih tiang min zoi cang si ngem. Kha pathumnak ah Paul tu Khrih nun a nei fangin tinimnak lang, cia le Pathian mite si, panai Pathian mite thawn kom dun le cia le ka zo lo in a feh a hleng mun cang ah Jesuh Khrih he Messiah i, Jesuh Khrih he kin autu Bawipa i ti le Jesuh thuthang pha phuang in rel i ti he, ta mun ah mu ti le sing Bible Lai Thianghlim, Sialtlang le Thio Sala sing. Tirhthlah 9:21nak le 22nak neu hi pek sen in Bible kau tlang a sing kho, hmun khat neu in Sialtlang le Salfon a sing. Kha Sialtlang a sing. Jerusalem ah Jesuh a zumtu paoh a sia pawl cu amah hi a si lo maw? Cuvek thotho in in tawk khat ah hi thusuahtu mi cu kai ka tuan i puithiam upa pawl hnen i thlenpi dingah a rak thlen a si lo maw? Tiah an sut aw rero i. Jesuh cu Messiah rori a si tiah a simmi kha mi thinlung sungah fiang tuk in a luh ruangah Damaskas khua i a ummi Judah mi pawl in a thu cu an let thei lo. Aw, kha. Paul ei thucuknak te ti. Paul in Jesuh Khrih cu Messiah peuhpeuh i ti. Mi tuah le zo i sing Judah mi ten Jesuh Khrih he Messiah ti sang lo, prophet pakhat i tu i ti net va sang tlang e. Ina pui Paul in tu Jesuh Khrih kin autu ti ling fiang kio, Messiah ti ling fiang kio fang in cia. Jesuh Khrih tinak tu kin a bawi tu lai kin ut ngel ngau nak pa, kin autu pa i ti he fiang neu a ling fang in cia. Cia mi Jesuh Khrih thang pha phuang in rel hang i ti. Citin a phuang a rel fang in mi tampui sang tu ten kha um lo. I lo in, kin piangthar bang fang in, he pa ko piangthar, mania kin ma thawn zu ding tla hai hang in, ti thei hang in a. Ai sin kha um thei lo e, bawn tek ah, mi zei ten na tham na nga na sik bang hlen ngai in, ti thei tek hang in. Kha, cia fang in, Paul tu mi ten um lo hang. He mi pa tu Judah miphun lo in, Judah mi lo in. Kai kha Jesuh sang ve tiin, kin zawn in, puithiam te hmun ah kin zawn in, thawng kin tau tu mi lo pa maw? Ti tlang hang, um tlang lo. Ina pui Paul in sawn aw, sawn hlah. Khrih nun nei zo man in, mi tawng, mi hau suak ve tu he, Paul a herh lo hang. Cun Jesuh Khrih ca i thi le thi, nung le nung tiin, a thuthang pha sawn phuang lo lo hang. Pathian thu sungah nung ai Khrih nun nei peuhpeuh fangin, mi te kin ti fangin sawn hiam thei lian lo na pui. Sawn lo na dam deuh he thabat. Cia fangin, Pathian in Paul tu umpui le amah thuthang pha phuang man in cia. Paul ei Pathian thu a phuang le relnak tu hmual nei deuh deuh, hmual nei deuh deuh le mi tampui a thu khiah sang tlang i ti Pathian hming sunglawi tu seh. Amen. Citi bangin Paul in Jesuh Khrih a nei a nuntharnak a co hnuah Jesuh Khrih thuthang pha amah ben tawk in phuang le rel caan lo. Citin kin rel man in tun zan caan ah Pathian thu a ling a zatu hmuah evangelist per tuk sek, pastor per tuk sek ti hnak i cawk lo i a phunphun in Pathian na per la ko. Hrekkhat tein, kei cu biakinn hrangah zei na ti ben lo cia manin, tiin phun te lo phiah rak ti, mi hal a kawl phun te phiah ta chin. Hrekkhat tein kei cu zei na ti ben lo ti le, kawhhran ca men tukin a um hmun an maw, biakinn fei maw, sawng en hna ka pum hman caan hman, ti bang te pawl. Hrekkhat te pawl in, kip tu zei le bawn ben lo. Cia manin ti le amah te ben tawk ne vin tu se, saya te ti bang te pawl, sawng net loi le, laksawng ti fang khat ti neu pe ti. A phunphun, cia fangin kin nungta i feh hran neu ah. Sorry, Australia lo, Canada i um tu pakhat nu. Nu tar pui hang ama tu, kum 60 le ti lai zong ah. Cian cia, ṭum hi tangka i kuat Bible leitu hnakin, hemi Bible leitu lei, cia fangin nangmah kul na ti hnak hmun ah lo zem tu, ti le i ruai le. Bible a ṭum khat ah uk 22 lei. Cia fangin, cia tin, kin khua camping um ṭhiah le cia, Bible leitu te pawl, lei ben lo tu te pawl, zem. Cia no fangin cia, zei ngai ta le, Bible zem ve ti hiam lai, ti le, uk 22 lai sal, uk 26 i a pek sen in cia ti ne. I le le nak tu ani tu cia le per i um lo, hmun dang ah ha per um bawn tu ko i. A neihnak sun tangka neu cia, khua le ram ai um tu te Bible siar ngah tu ve se. Bible nei lo te kha nei tu se ti dai le, a tangka ngahnak neu a hlawhnak song in Bible lei le mi te se. Cia bangin Pathian na per thotho. Ka phuang fekfek le Pathian na per thotho. Cati bang neu neu in, cen Bible sungah mi thazaang petu i le si ko tu thazaang petu i. Sawngengtu tu le si sawngengtu i. Mi thasotu tu le si ko tu mi thasotu i. Cia kha Pathian na per rau la ai. Pe hnak laksawng i ti le. Cun Pathian in pakhat ṭen tu laksawng kin pe tak tu i caan ah. Zei tu i ti kinmah le kinmah lim lim kin ko le. Cia mi kin ti ben tawk na ben Pathian caan ah per tu he a poimawh ngai. Paul tu, cia tin Khrih nun a nei hnu fangin a ben tawk na ben Pathian na per i. Cen, harsatnak a phunphun tawk. Mi te retnak tawk, mi te vitnak tawk, mi te cimnak tawk. Sangtute vai tampui ah kin piangthar ve le pah in kin tu nuam ro a dum tu le hiam tu ngai bangin ruat sual dei si. Sangtu nun tu i hrimhrim lo i. Kin hiamnak le kin nuamnak tu harsa kin tuar den to in khai i thi le khawh vancung ram Pa Pathian hnenah hlengtu ti um hnak nei le ciami neu in kin thin kin ang ruai, ciami he kin mian hnak he piangthar nei tu. Cia lo fang tu maw? He bang leilung vung nun kha i rim kio. He bang na per rim lakah tefa le cawm kun lai, cia lai i nupui i pasal le i hau ta bet lai. Thi kio i hem sawn hang tiah bai na tawng tu cam tu le. Nupa kha tung se le i thei le thang la to. I na pui maw? Khrih nun le Pathian tu ling fang tu. Aw poi lo, leivum tu harsa ram. Kin tuar tu hnak hrimhrim. I thi le tu Jesuh hnen thleng tu ti. Thinlung ang hnak neu dai le cia bang thinlung hnak te rong ra tu. Leivum dan ti neu a, a lang dan thiam le cia. Harsa neu ko in khai a, citi citi ko le bang sim tia. Nupa ka hau dun lo a, thazaang pe dun thlen hang thiam thei hang. Cia tu ka leilung ma in chan lo le, a mian um lo hang. Dawngkham cik neu he lam tun inn song um khai dawngkham kal dun kul rin kul lo lo. Thawng tam zawk in. Inn song um pui pa te dawngkham kal ṭeu kul rin pa. Khua lam a tung tu sakit. Sun laka dawngkham kham. Bazar feh deuh ai sun ka thil nek lo tuk lo. Hiam lo lo. Cun ding ti man, siapa tlung kin roi ding ti rel zei lai si ko maw? Kha, cati bangin, dawngkham cik neu ah, innsang pakhat um le cang. Zei ding ah si? Kau ngai dawngkham hong malin khai. Dawngkham cik neu malin khai tu se. Khel dun thei mi a mau hang hmu dun lo zawk in. Supermarket song lut zawk in. Mah ṭeng lut suak a um thei hang le. Innsang khat khat. Ka harnak a phunphun tawk. Siangtlang a si, Tirhthlah 9:23, 25 hnak tiang maw, 23 an, 25 hnak tiang. Kha Siangtlang a si, hmun khat na bin. ah mi upa, mi te upat ngai hna, mifim, mithiam, laithiam ngai pa tu Jesuh nei kio hang le, a fim a thiamnak a zeizongza hmuahhmuah tu hlum sek hang i lo in, Jesuh Khrih thangpha phuang le, Jesuh Khrih thangpha phuang le relnak ban in mi te cim, mi te rem tawk hang, Paul rek tu in a perpui te khua khang hang i lo in, cia tu Pathian a Paul thi tu tu rem ti lai lo, zeiman ti fang, Khrih thangpha phuang tu tam zei lai lai ban in. Cia man mi te hmang ah Paul hmun ah na rek tu mi kho tia rel le, Pathian a minung hmang. Cia ve le fang in Paul tu a kon sung ah khum ti, bawm sung ah ti maw? Bawm ti maw lo ning mi thoi lo in. Khau fang ah te la tu pe hang tho. Bawm ni mai sim la ni bawm fang na. Bawm sung ah chuni ti cia pa uk tarai in lim tu bai maw? Uk tarai bu man cia. Khat lam ah a teu le cia. A ma neu cia kan teu hang. Cia, cia bang harsa to to. Poi lo i rek tu bon kio se. Ti men ma lo. Khrih thangpha phuang tu tam zei lai lai cia ban ti le. Luatnak tu lampui si lai. Ai, kin kin in sang ah. Tlawm neu paisa sim ti hna le, ka inn sang kha buai ṭio. Hei bang khai, pasal pakhat te nupui fate in cawm bet lo, hai na sawng lo maw tin, nupui pawl te tu hau thei cawm dek lai. Pasal te le ka tu, inn ah, inn um men ma, nau kil men ma, inn na thian fai bet lo, hai na sawng lo maw? Na tawk suan ul lo lo thawn. A cia beu suak thiam lo ti hau thei men hai. Bai a hau dun thei. Pathian thu sungah um lo fangin tu. Thil he ke deuh ka hau dun hnak i lo im. Thongpot pakhat deuh mu ka hau dun tawk dun hnak i. Pathian ling lo fang tu harsa hnak hi maw hau dun tawk dun hnak lo le ka cang le. I na pui Pathian ling fangin tu harsa tuar tu hnak hrimhrim i sing tin thazaang ka dun sawn te. Jesuh Khrih in i hmuah i hun hiam le si ko tu thinglamteh phur kong in zeiti i hun tu i ti. Thinglamteh ni nak tu harsa hnak ti lo in harsa tuar hnak he thinglamteh khi mu nak cia ban in i hun hiam tu te tu ningmah ning harsa hnak ning thinglamteh ti ban in ningmah ning harsa hnak keimah man a harsa ning tuar hnak te kong tuar kong in i hun tu i tiah Jesuh Khrih a kin ti tho ha. Vancung lampui tu a cik neu le mi tlawm ngai fe ti lo in lampui pahnih nak. I na pui he lampui lampui kau ngai le mi hmuahhmuah mi tam ngai fe tlang i ti. Cia ban Jesuh Khrih va hun lampui tu a cik neu a har ngai le. Tun piangthar ve khan mai ni kin ruat sual nak tu. Piangthar ve le mi a kin upat tu, siapa sianu kin ti tu le cia rong ur kin pe tu le kin hiam tu lo ti ruat te. Vai khat vai hnih tu. Cati bang in a pui. Pathian a kul dan hmun ah hming kin ngah ruai. Pathian a kul dan hmun ah upat kin co ruai ve. In a pui. A tam sawn tu har hnak lo le. Pastor ber kha har lo lo vai lo. Fellowship pastor ber a tu har ang. Aizawl ah kum 2 sawng per ve maw ram le fellowship ah. Cita kau han phun cang kik khim. Seven Day le a bing a bing lio tam lo lo. Ca nipui ni a khai. Ca a khawm tu khawm lo te na pui ca. Nipui ni a khawm han lo thu kin bel tu cia ka pai bel le. Kawhhran phunphun, kawhhran rel sa tu tam ro khim siau maw? RC khai tu se kawhhran upa, mino upa kong khai tu tam ngai. Seven Day te ka cia pa. Baptist AG kin khim lian. Cia mai tak pui a dok thin le thu bawm le bang lo. Cia la ka pastor kan ta bai lo na maw? Cia a kan ti fer men ong i ning ti ka kai pa kha bai ka bai ni wat de. Pathian ni um pui lo sa i mual phau tu lo. Vai khat nak per lo ta si, kum nau pang lo ta si. Hi pastor per pan fang kum 20 hlan ti deuh lang kho. Kawhhran phunkim khawmnak Zanniat te lakah fer. Zanniat te tu, kinmah lala i sim le cia. Zanniat te tu, kinmah lak lakah tu kin puar thei ngai, ai bang pah ai. Mi lak fangin tu khep thei dia. Zanniat song lala fang tu bai la puar thei cawk e. Pakhat le pakhat thu e nun a phunphun cie cie. Kawhhran thuai tu seh, fellowship thuai tu seh, a ba bai lo. Cia lak a thu khan kul cio de. Ni rim dan te ka bai lo. Ni ka pui le cia. A phunphun hek ka te kin. Pastor tha zom song en bak zom lo ti. Hek ka te cia. Song en bak koi jo le ka tu. A tangka dai lam. Paisa. Bukphu pe tu le mawi hong lo, bukphu pe kul tu la hang ti rim su tu yau ko na na. Ka he ka tin, ai a kin pastor ko tu naupang neu a active lo lo, ai a zeizong za chun le lo, rau hiam rau ti. He ka tin, khin pang pastor naupang chun nai na si khun zong a mi u. Ti la la chu he. Siapa kin ngaihsak lo, kin leng kha kin leng lo ti. Mah te tu mi leng tu kha ruat awng lo. Siapa zei na kul pa, thil na sawh kul awng ti rin um awng lo. Siapa kin leng lo ti tu khun zong ha reng. Kha he neu ai tu ve, ti neu tan um lo. Ti lo in. Ai pai lo pa sa per te tha. Thiam ro wa ai si ko. Na pui Pathian pa ne cia. Per le. Pathian per le nak tin pe le. Mit mai na nak tak pui kha Pathian kin khai sang tha per le. Kha, cia i ma harsa phun cang to. Mi piangthar kin ni ve le pa in. Nang le kai pastor le ta lo ti um lo. Piangthar kin ya Khrih ca nunnak kin pe thar in harsa nak kin tawk te te na. Cia mi harsa khai a tuar dan. Thiam tu in Pathian a lo kin hlen thotho le. Ciaman harsa phun cang tawk i. Cen Pathian mite thawn pawlkom dun ai na per tlang in pawl tu a nunnak pawl tiang ah Jesuh Khrih ca na lo per i ti he a nunnak kha hmu ti le si. Kha siar lo lo si kul lo tu kan 31 na a tong tian lo lo siar a si. Tu zan tu Bible khat pakhat pui siar ngah siau kin cang le thiam lo lo na. In lo kin Ting ting lai siar tu zen lo. Kha Tirhthlah 9, 26 kan 31 nak in vek siar neu in siar tang le sal a si. Aw, kha. Cuti bangin Paul tu Pathian mite thawn na per tlang in a nunnak he caan hmang vivo i ti he hmu thil i sing. Ciaman vei tampi ah piangthar zo na pui ani tu a tlu sal tian tlul he a thih tian sual lang ta. Cun piangthar i lo, thar ngaingai lo, a min men a piangthar lo te. Ciaman he mi sawng ah kin si hmang khan. Paul tu cutin Pathian na per. Mi thawn ka pon el lut bi lo im. Ciaman te um ve e minung tu. Zeiman pon el lut Pathian thu man kai thei i lo im. Ina pui thin don hang hang lut la. Re um nak sawn tu. Mi piangthar kin i fang in maw, thin khar thil ve, sual kha sual thil ve, ina pui thin lo lang ta, sual lang ta ti um thil la, che tu ling tu tu le. Kha, te zong Bible siang tu la sing ko, tu tu te te ma rin, pakhat neu zong ve a sing maw, ve ve cha fang in, a cha ma sing. Sing ko, ciami sangtu te pawl, Paul nun hmangin mi tuah kin bawntu hnak te rel zo i sing, kin tawktu hnak te khai. Ciami ven fang sangtu mipui te pawl a kon ti bangin caan hmang tlang tu, um tlang tu te hnak te. Sangtu te ai nun cang maw? Sangtu mi piangthar te, Jesuh Khrih a nei a, Khrih nun a neitu te pawl ai a tlangleng tu dan a nun cang te, kon ti bangin caan hmang tu i ti he. ta sungah sim duh sal i si. Pakhatnak ah hmunkhat ah pumkhawm in pawlkomnak nei tlang ding ti cia sak duhmi te ko tu. Ciami lai ah khin sik fangin kawhhran khaitu seh. Ciami kawhhran te kawhhran dang kho um lai lo ti bang a si. Hmunkhat neu ah Jesuh sangtu te hmuahhmuah cia pumkhawm tlang nei men ma Pathian thangṭhatnak la sa sawm en tlang cia fangin a phunphun in caan lo hmang tlang te. Hmunkhat neu ah pumkhawm in pawlkom dun te, Tirhthlah 2:44nak si a si maw? Tirhthlah 2:44nak kha le sim kho. Tirhthlah 2:44, hmunkhat nan siar tlang a si. Zumtu pawl hmuahhmuah cu an pawlkom aw i, Aw, kha. Cia fangin Matthai 18:20nak sung atu a siar lang si maw? Zeitu ti fangin Jesuh in i hming in mi pahnih pathum khaitu seh. Pawlkom dun tlang fangin, tawk dun tlang fangin tu zeiti a lai ah keimah umpui in ti hang e. Cia man sangtu Pathian fate pawl pumkim khawm fangin khaitu seh. Minung pahnih pathum neu man in khai. Pathian a kin umpui ti ding a si. Ti lo im? Kin tu minung panga, paruk, pasarih duk tian khim. Ai su kha um lo ti le tlung sek men ma. Ti lo im? Vai tam pui a. Ina pui maw, pumkhawm pui tu hmang thel lo na pui. Song en tlang hnak neu hmang phah na. Cen fang tlung tlang le. Zeiman Jesuh amah rori in minung pahnih pathum neu khaitu seh, i hming in pumkhawm tlang, i hming in tawk dun tlang, i hming in caan pe tlang le khuatu a lai ah keimah telpui mi ring ti man sangtu te konkon ah pumkim khawm in khai, a konkon ah kin um in khai, Pathian hming ah kin tawk dun tlang hmun ah Pathian a kin umpui man in minung tem le tam Pathian in zei kha siar lo hak te. Cia man minung tlawm te khai pumkhawm thil pa. Minung tampui khai khawm thil thotho. Minung tampui hiam lo pi amah thai ken um a pumkhawmnak in minung tlawm neu tha so ngai a pumkhawm khai hiam sawn kai to. Cia man sangtu te pawl tu pumkhawm, hmunkhat ah pumkhawm in cia tin pawlkom dunnak nei tlang dei ti. Cia man tuni a pumkhawmnak caan kin hmangnak te tu sangtu te nundan. Hlan lai hmang awknak kia tuni a te hlun vivo i si. Cia man pumkhawm kulnak le. Kha cia man fangin neihsiah kawm dun kha 45nak, Tirhthlah 2:45nak siar tlang sal a si. Tirhthlah 2:45 siar a si. An thilri neihmi le an thawn thil pawl kha an zuar i, an lakmi tangka cu an kulnak ding an sengkhawm. Aw, a neihnak thil te zuar tlang le ciami a neihsiah ai a zuarnak a ngahnak thilri te tangkai tu seh, thilri te tu seh, khon tlang te ti lo i. Aw kha, neihsiah te pawl khon tlang te i Rom 12:13 siar para si. Rom a khanpui 12:13nak. Kha, maw si ngim Rom 12:13. Kha, maw le si ko siar tlang a si. Kha, Khristian sungah khai tu seh. Tuna hmun khatkhat ah kawhhran ti bangah pumkin khawmnak te ah a thupui ngai hang. A konkon a kin khawm in a kon kawhhran a kin um tan khai kin bawntunak hrimhrim hang. Neihsiah te pawl zuar hlale khuatu biakinn ah kulsamnak hlu ciami kin biaknak songan, kin kawhhran songan, kin fellowship songan mi harsa deuh te tu zeitu ti tangka kul bang a zem pe ti lo in neihsiah te a kul bang in sik i ti kawhhran per bau. Citi bang in he na lo per caan lo hmang tla. Ciaman kawhhran upa khai tu seh, amah te kul lam bang in ril tun lai kawhhran upa kin ril hnak khai Hlanlai ah rori awk mah ni. Peter in a laikuat sawngah kon ding ngai, keimah rori khai kawhhran upa ve ti hneh lo mah ni. Cun kawhhran upa tein kawhhran sawngah, fellowship upa tein fellowship sawngah he Zamian Christian Fellowship ah khai ei sung kawhhran ti um loin, Zamian mi le fate hmunkhat neu ah Pathian biatlang, Pathian a kin pe hnak pon le lai le la hmangah Pathian biatlang hmun piak ding. Cun ei sung kawhhran ti um lo um tlang i sin, cia bangah khai tu seh. Nang le kei, khatlam khatlam bawm dun in, khatlam khatlam tha pe dun in, caan hmangtu he sangtute pawl ei nundan i, a neihsiahte pawl he zem dun tlang i ti. Kha Ananias le Safira te nupa thuanthu ling aw singin, kawhhran upa te zeitu ti ni fang Peter te pawl hang maw kawhhran upa tu. Kha kin neih hnak in zuar a sing kho, biakinn a keng tlang a sing, kin tangka ngah hnak kho. A kul bangin farah te zem a sing ti hneh thu maw. Cutin meeting sung phiatchiatnak a thu te bawn hnak cia than dun in bawn tlang fangin Safira le Ananias tu a tangka ngah hnak pe aw. Pe. Zeizah pe? A hrekkhat pe ti maw? A nupa lungkhim in ti. A nupa lungkhim in a ngah hnak muahmuah a hrekkhat kia Peter te hnenah pe le a hrekkhat tu thupi ti a nupa lungkhim in. Cia fang a pe fangin Peter in kha ning paisa ngah hnak a vek sen a ngaingai maw? A ngaingai e. I lo. A vek sen lo i, a hrekkhat ten pei si ti hang. Cia fang Pathian ang aw. Ang lo hang maw? Ang lo le a ham rori a. Thi sawm hang. Ananias tu. Tlangval te ko le tlangval te phu mi ti. Cia zei cam lo pa. Ha, Safira hnenah Peter tu feh la la. Ha, ning thil bawn hnak zei ti pa. Rau na ciang hin zawn lai si ko ti. Zawn sa le, pe in ti thotho. Sing tu, na pasal phum tu tlangval te kha um lai le ni hama. Nangmah khai a hmun ah na phum tu ve hang. Thi le phum la. Le liamnak tu, kawhhran sungah, fellowship sungah i tu seh, kawhhran upa te khua khangnak cibang te pawl i tu seh, a farah te cia um an bawm a sing tiah, thu kin el hnak khai mai tam pui ah, Pathian thu el thawn kin bang ti ka ding kin ko le. Ila pui za za, zeizong za kawhhran te upa, ti hnak tu a hman sek ti ngawn i cawng lo. A tam pui a tlang pui sawn a tu, Pathian a kong hoi tu tu a bawm dah hnak i ban cia, a thu tu ngai kin ko le. Ila pui. A dik cang a kong kin hong hoi lo ti tu, kon ti sek kin kul hmasa za la kin zo nak ah, Bible siar a check kin kul le. Bible siar ngal lo fang tu, kong kin hoi pha maw pha lo ti kha lim tlan tu ngal lo. Am bia la hoi dun tu han. Mitcaw le mitcaw kong hoi dun tu. Ko da heng thai ti cang, hoi kuam song a tlok thai sek ti he. Caman kin mipui lam te khai. A hoi tu i man citi citi om tin he. Kin hoi tu te ui phang den ma tu lo i sung. A kon ti kon ti ti kin ma lo i. Cami le na son tu, lai sia om tu chang tu te ko tu, a ka sam mi te bo. A kul te, angpui kul te, angpui, kappui kul te, kappui ce, kawhhran an a per. Na, sangtu te pawl a, bawntu nak te pawl kia, he mara mu dile sing, cia fangin, sawng en tlang te, sangtu te tu sawng en tu nak i si. I lo in. Ning khuakhan hnak te hmuahhmuah Pathian min ah ang tu. Tun zan tu, zan khat te lo phone man khai mi panga lung cang lung a sing maw? Thil ru tu poi lo, sorry, thil ru tu poi lo dingah, thil ru tiang tu poi lo maw? Ina pui, Pathian tu zirnak a cang tu poi lo maw ni? Kha, Thufim a khanpui 16 deuh sala sing maw? Thufim a khanpui 16. Pakhatnak le pathumnak. Kha, Thufim a khanpui 16 maw singin, pakhatnak cia sing, pathumnak peh cia sing. Kha, siar tlang a sing. Minung in khua cu an khang ko ding, asinain a sinak ih thuneitu cu Pathian a si. Na tuahmi hmuahhmuah cu Bawipa ih hnenah hlan aw, na khuakhannak kha na hlawhtling ding. Aw, kha. Sawng in tang te ti. Sangtu te pawl, minung kin in a kha sangtu khai, sanglo tu khai, khua khan ben duhnak Pathian ah fimnak in pe tlang i maw? Piangthar le piangthar lo ti um lo. Minung hmuahhmuah hmun ah, common sense ti hna, ruat thilnak le mercilnak, khuakhang cilnak Pathian ah power kin pe maw? Huham kin pe ti bang a si. Ciami kin pe nak sungah minung in tu khua khang thil i sing maw? Thang la tu pum ko ka ko la ne ko tu, tun la tu he mi restaurant ah cia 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 na pe ra ko. Cang le nga le ko tangka ti ciami ciami hang ah hang ah khua khang ta ki lo i. Ina pui hlawhtling cilnak le thu nei aw sing em? Nei ha, hlawhtling cilnak thu nei lo. Minung in tu khua khang ko na pui hlawhtling cilnak kin in nei lo i sing. Ai sing song mi Pathian hmunah um. Ciamanin ning bawn tumnak, ning khuakhannak zeizong za tu zei tu ti Pathian hmunah ap tu kin ti. Kon ti ap tu i sing. Sungin hnak hmang ap tu hang e. Ciaman tun nia ah kin khuakhannak, kin tumtahnak, kin bawntunak zeizong zate tu kinmah khuakhang na pui hlawhtling ruai thil lo manin sawlennak hun Pathian hmunah ap a sing ko. Pathian hmunah ap le sing ko. Pathian in kin khuakhannak zei ti? Oh, hlawhtlingnak kin pe tu ti e, hlawhtling ruai tu ti e. Cia kong in rina ap kin hiam aw? Hiam hlah i lo in dan khim len ma, Pathian hmunah ngen tak thlo len ma de. Zei ma pa nga si. Ina pui thinlung tak tak in sawlennak hun Pathian hmunah ap le sing ko. Zeitin a si? Pathian hlawhtlinnak tu kin pe tu. Veikhat ah pakhat pa sawng e. Zeitu i ti fangin pakak maw? Pakak mi te Falam lam te hming khua ne. Pakak ti hna. Pakak maw? Ca. Kha. Pakak mu tia sangnak nei le si ko tu, zei ti? Tlang khai thawn tu se le si ko tu, thawn tu i. Ti he, ni ka Bible lim te. A ngai ngai tak em, bang tak ti ca ni khai. Pakak ci ti lo la, pakak mu ti lo la, tu sangnak nei da tu in ti e. Ca ni khai, in saman sawng e, in ka he, lungto maw tha um ti hau, ca ti tu sawm lo e. Tlangpui rin thawn, na lungto tu thawn, den na tu kau ti ruat ti e. In sawng ah Bawipa, Tedim, Tedim na Bible ah kin ti si ca mah in. Ka ti tlangpui thawn tu na ngen lo in. In mah ei lungto deuh thawn tu na ngen maw ni? Khai ngen let lo, in ka suak si kha. A lungto thawn aw, thawn hlah. I um cia tho ham ti. A ngen men mah e. Um aw, sang aw, sang hlah zeimah bang hlah hi, hi lo i. Cun a hming men mah Pathian hmunah sawng en ap ṭap ṭap nak Pathian a daih. Mi phalo te sawng en tang Pathian ngai ning um aw. Um aw, um lo. Rel ngam la mi si ko. Um aw si. Um lo. Mawi leu nan tang. Um lo. Cafang tu sawng en kul ni hang en. Piangthar lo te tu sawng en nak then ngai sa lo fang tu kon ti tu ha. He lo tok sek tu hang maw. Aw kha. Pathian in mi phalo te maw, mi sual te sawng en nak ngai sa lo i ti. Mi dik cang te le sawng en nak ngai sa tu. Thufim 15:29 sung ah um maw. Ning maw le man tha tu ni. Ina pui ai. Sansiarnak um nihnak a khanpui 7 a beu 14nak sungah tu sirnak thinlung nei a misual in ti ling dun in Pathian hmunah sawng en tu te tu Pathian in ngaisai a sualnak kha ngaithiam in ti. Pathian min sunglawi tu seh. Ciaman misual te, mi phalo te sawng en nak Pathian a ngaisah lo. Misual ti ling dun a sirnak thinlung thawn in Pathian hmunah sawng en te Pathian a ngaisah. Cia ling kin kul e. Cia vai tak pui a. Misual songennak ngaitu Pathian ti ngelngau le, sualnak bawn ngelngau le, misual songennak ngaisaktu Pathian tiah songen ngelngau, Pathian hmaiah hnempuinak um lo. Vai tampui ah maw? Misual songennak ngaisaktu Bawipa, nangmah tum le sual i bawnnak te i ngaithiam tu, i ngaithiam ti kha na ling i, misual ittu nangmah i si ding lo. A thah thah khin bawn thotho, zanah misual ittu Pathian ti lo, songen la. Cimang songen kha Pathian a ngai lo. Zeimanin sirnak thinlung i sual i ti a ling songentu ngai le. Ciate pawl sual tlia tlo san um maw? Kha sual tlia tlo san si lo. Bible pakhat le sala si maw? Kuat khat Johan 3:6 an 9nak tiang maw? Kuat khat Johan. A ben don neu hang i sing kho, minute 3 neu leng lon lai maw? Kuat khat Johan 3:6 an 9 tiang. Ningmah rin 8 pan tu ti puipa 8 thleng awng lo, 8 le khuai pan cia thu ngai tu, 10 le khuai cang nang tu hnak ah 10 le khuai cang. Cia man cang com neu sawn man, mani khaw kha, kuat khat, Johan kha puipa 3, a beu 6 hnak an 9nak tiang. Hmun e sing khaw hmun khat neu in, siar tlang sal a sing, siar tlang tu i hmun khat neu in. Kuat khat Johan kha puipa 3. Kha hmu a si ngim, kha hmun khat neu in siar tlang a sing. Curuangah Khrih sungih a ummi poh cun sual a tuah vivo lo. Sualnak a tuah ringringtu cu Khrih a hmu lomi le a thei dah lomi an si. A fale aw, zohman in lo bum hlah hai seh. Khrih cu miding a si bangin zokhal dingnak a tuah ko poh cu miding an si ve. Zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih a si. Ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual a tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuannak sual thei ding lo lomi a si. Siar tu lo, pakuanak ten ti si ko. Pathian Fapa zokhal in sual a tuah ve lo. Ziangahtile Pathian nunzia kha thaici bangin a sungah a um. Cule Pathian cu a Pa a si ruangah sual in a nung nawn lo. Pathian fate, kha Pathian fa ei su bang khai ti lo in, Khrih nun a neitu te ei su bang khai, sualnak zei ti an tuah vivo nawn lo ti lo in, tuah vivo deuh a si ke. Tuah vivo lo tu na, minung te famkim lo ta, kim ti thazaang lang ṭio le thawn ṭio, sawngeng ṭio. Kha. Zeihmanh ti fangin Pathian ei ci tu a sungah cimu nung bangin nung le sualnak he bawnnot ṭengto thil nawn lo i ti. Sualnak nak bawnnot ṭengto, sualnak bawn pah ṭio te tu a sungah ci nung ngaingai lo e. Khrih nung ngaingai lo e, kan ring tu hna. Cia manin sualnak bawn ṭio te. Cia manin a phalam ah thazaang a ngah kha piangthar ti lo na cati cati nu mang si na um dan tu ti. Leilung bum kin um song na famkim thil lo pui. Na khat na ruat tu lai na famkim tu chong in tia thazaang lang ṭio. Sualnak ngaithiamtu Pathian, mining hiau mi ittu Pathian ti le Bawipa Pathian cu na sawng ngel lo, sir tum kha um cuang lo, bawn awl kha tum cuang lo, mah thei bawn thotho. Cia bang Pathian a nei. Cia bang te pawl tu a sungah Pathian thu nung ngaingai lo ti le, ci nung ngaingai lo ti. A ci nung ngaingai te pawl tu bawn na pui, a bawn fangin khai, a thinlung sungah, aw, he tu a pha lo i khaw, sualnak i khaw, ti ling le thin nuam lo le, Pathian hmun ah sirnak thinlung kan sawng in sang te. Nilang a bawn tu fangin rem ti lo hang le cia, Pathian sunglawinak lek he a nunnak a cang lo hang le. Pathian fate kongah sualnak sungah ngam meng, nuam meng fangin tu kin nunnak ka ruat pha bang lo. Caman sungeng tlang ṭheu ding. Kha Tirhthlah 12:5 sungah zeitu i ti fangin Peter tu cang pa phuang le rel manin thawng to i ti, thawng sungah khum i ti. Cia fang sangtu a pawlpui te pawl, a kawhhran te pawl ti maw? Cia te pawl hmun khat ah kom tlang ai sawng en tlang i ti, ai su vau ngen Peter lo. Cia man ei Zaniat Christian Fellowship ah khawmtu member te khai kin song an thawng to le ko zei ko sa tu, sawng en sa tu le paisa kin neihnak neu thawn kha kul le tlan, kul le ko tlan tu e cia kin na ber pa e, kawhhran na ber. Kawhhran paisa nei le sim ko kha, zei khai ta le, kin unau song an mi cia thawng to manin kin nei zat en khon a sim ko, hal a sim ko, tlan a sim. Ti fangin khai, sangtu kin na ber te ling tum ko. Kin fian ta maw? Caman, kawhhran fellowship tun bang ai, kin bawnnak he maw? Kawhhran le fellowship a zeizei khai tu si. Pathian mi le fa hmun kha rak pum khawm hmun ah hmang tlang khawm hmun ah cia he Pathian a kin umpui ti he ling kin pawl. Aizawl kin um lai. Siapa i le ko tu Bible ah seu ha seu kan tu biakinn ah keng tu tiang maw? ZCF tu biakinn mi pa maw? ZCF ah keng tu phan pa maw? I ham, na rel am. Tun he na inn he nangmah na inn i, ningmah ning um ni. Ning veng ah biakinn um lo manin ning inn dim pekin khawm cio dei si. Ning inn he khawm hmun in hmang i si. I le kha ning biakinn khuan ah kin inn. Cia khuan e. Minung sangtute pumkhawm thang Pathian thangphat hmun inn hmuahhmuah cu biakinn ti lim tu. Ciaman ZCF kha hi Pathian biak hmun na, pumkhawm hmun a hmang tlang man ZCF kha biakinn ti lim tu. Sewa sewa khat tu Pathian hmai a thiang hlei ni khaw ti te na rel lo ni. Biakinn tinak tu a leng a sana kha hing pui pui tam thang le i lo pui i lo im. Sangtute hmun ka pumkhawm tlang hmun inn hmuahhmuah cu biakinn le thungai tu. Biakinn ngaingai tu ai sui. Kinmah e. Kuat 1 Korin 3:16, kuat 1 Korin 6:19, song lam ah sik le sik ko. Ning tu Pathian biakinn i si. Ning song ah rang le cang ning ung i ti kin rel ve lang e. Cia tete a leng lam biakinn hing ngan hnak pui pui cang phiah thlo le bai a hau dun cop lai de. Pathian biakinn ngaingai tu kinmah e. Cia mi sangtute pumkhawm hmun inn tu biakinn ti ko e. Caman, songen tlang ve, citi bangin caan lo hmang tlang ve, nang le kei songen tlang in caan hmang tlang tu hnak le Pathian daihnak hi. Rongul songen kin puan hnak kai lo seh. Poi lo in a ngen ngaw nang, ti zel ma, in a ngen caan tu taktak ngen tu, i lo im. Hmun khat ah ko hran ah, songen tlang tu puan hnak khiah hnak, ni le khua caan ah songen feh tu. Hmun khat ah songen tlang tu Bible kam ngai um e bang e. Sangtute pumkhawm tlang songen tlang tu Bible a kin rel e bang e. Inn lam ai na ngen na tu nang bang e ngen tu hnak e cia tu taktak sai dun lo. Kha cen pumkhawm com lo i ti. Hebru 10:25nak sia sing maw, ka tam ra. Hebru Khanpui 10, beu 25nak. Hebru 10:25. Kha hmun kan nen siar tlang sal a si. Kan pumkhawm ṭheu mi kha kalsan hlah uh. Mirek cun an bansan hai i, Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Aw, hmunkhat ih kan pumkhawm ṭheu mi kha zeiti bansan hlah uh si. He mi pumkhawmnak tawk kun te kan pan ṭi cang sing. Jesuh a thi hnuah van a kai hnuah a nuntu tein hampannak i lo in pumkhawm tinak tu. Ciami hmunkhat ah pum kin khawm tlangnak, saw kin ngen tlangnak, Pathian thangphat kin bawn tlangnak te cia bang pumkhawmnak tu hlum hlah si ti e. Tun nia ram cangkang ram hmun dangdang ah USA ram ai tu seh. Zeitu i ti fangin tuna biakinn ah pumkhawmnak te pawl, tuna thu kin zirnak te hi te tu live in inn lam ah sik thil kia thaw. Ciaman biakinn ah feh a pumkhawm thawn i bang pa ti le biakinn feh zong lo mi tampi um hang e. Inn an live a si. Inn a hui lo. Bible in zei kin ti? Cia bang a hmunkhat kinmah mipum rori lo im. Cia bang pumkhawmnak i com hlah si kin ti. Mirek cun zeiti an bansan nain ti maw? USA ram ah biakinn zeizah kham hang thuthang siar tuk te ni si lo im. Tam ngai biakinn kham hang e. Zeiman, zeiman kham. Pumkhawmtu minung um lo hang e. Minung tlawm tete. Pastor te kin khawl tu tu nei nawn lo hang. Pastor kha com men bang kul. Ceti bangin mi tam ngai in biakkhawmnak, Pathian biaknak pumkhawmnak he com tlang in hlum zian zavi. Kin tu ceti i lo in zei tu ti? Thazaang pe dun nga sing ko ti lo in. Thazaang pe dun nga sing ko. Khawm tu am am i sing ti. Bible a kin ren hang. Zeiman in cetin thazaang pe dun a khawm tu am am i sing. Mi tuai Bible a kin ren hang a. Kin caan nong ze hang manin ti ei lo in. Jesuh Khrih kawi tu nong ze hang manin. Thazaang pe dun in pumkhawm tu am am i sing. Ciaman u le nau te tun dang caan ah, ning malem siar le dong i Rom 12:1 sawngah ning ruang pumpui rori he a ciang hlim raithawi tlak in Pathian hmunah pe dun tu i ti. Kontin pe dun tu i sing. Kin ruang kin taksa cianghlimnak thawn Pathian biakinn pumkhawm hnakin Pathian hnenah raithawinak pe tu i sing. Amen. Bawipa thangphat la sa. Biakinn rori kinmah hlei in Pathian hmunah saw ngen thangphatnak la sa tlang Bible siar tlang cia hi. Pathian hnenah kin ruang pumpui raithawinak pe tlak na sim kho. Pathian hmin sunglawi tu seh. Amen. Ciaman in pum khawm tinak he a thupi ngaingai. Hiam cang khawm, hiam lo cang khawm lo ti kha i lo. Mi tiang hlum nan pui khawm cang ti si. Car u le nau te tun nia caan ah Pa Pathian in zan nian mi le fate khai kin i kin dai tun nia tinah mi lakah mualpho kin chiang lo. Pa Pathian ah penhak pun zan nian pun neu rori in tunah Pathian thangṭhat tang thil si an kul ngai. Kohhran hmun dangdang ah kohhran ṭen i sim. Cia kohhran member khat nei tlang ṭen tu sim. I na pui he ta mun ah he. Full time zaza pe dun ben lo in khai. Pa Pathian ah kin penhak pun le Lai miphun te pumkhawm tlangnak Pathian pe tlangnak i man in kin pen cang neu neu ah tel a si. Pathian hming ah pumkhawm tlang hmun ah tu ei su um te cang. Jesuh um e. Cun kin lakah Jesuh kin um pui. Kin pen fang khawm a si mi. Cun nai sermon hmun rel zau. Zan nian te tu ti dun na si mi. Kin mah la la rel dun na si kho. Zan nian te pumkhawm tu rai thei ta si khua le sa thei nau awi hmun le um lo ti mah i. I lo in. Kin mah la la rel dun ang si. Cia ta nakin zeitu zan nian biakinn hrang a bawn ben ve ning in, i miphun te za zei bawn ben ve ning. Pathian ah zan nian mi te, zan nian pun mangari pumkhawm ben tu ah, biakinn kin pe tete ai a ang kul dan, kai tang zei khon ve ning in, i hlawhnak sawng khon ti bangin bawm ve ning in, tin ruat tu sawn lai che, na hui fu cau nak i tu sawn lai. Cia pumkhawm nak he maw? Cia biakinn a khawm fangin, cia biakinn a khawm fangin ti i lo, a kon kon ah khai Pathian hming ah, Pathian thangṭhat pumkhawm hmun ah he Pathian kin umpui ti lengin thahso ngai in a khawm tu i si. Thahso ngai Pathian bia tlang tu i si. Te he Pathian a nunnak hi, Jehovah santu te i nuncan tu, hmun khat deuh ah pumkhawm in pawlkom dun tlang te, Jehovah in neihsiah te khai hlawm dun in a kul dan bangin farah zonzai harsa te kha zem tlang te. Kul dan bangin songen tlang in caan hmang tlang te. Cutin pumkhawm he awlcawm lo in thahso dun in pumkhawm in caan hmang tlang te ti he saktu te nuncan tu zan caan ah an ta ber hna. Kin zir hna ki tu salai. Kin zir hna te muah muah a zan khat hna kai panin tun zan a zan hna ta ber tiang cang hnak le caan pha sunglawi kin co lawi tu kin Pathian hming thangṭhatnak um tu seh. Amen. Kin zirhnak tu cuma cuma sim ko tuna, zawt lemnak neu neu tu seh. Tutan dun hmunnak maw cebang te caan le.